tata ibadah Minggu Keluarga, Minggu Kantate 10 Mei 2020. Topik Minggu mengedeon haluaun siat Tuhani HKBP Sobosurung Resort Sobosurung. Masuk mahita tu tata ibadah martang yang nahohom mahita. Amin. Mari demahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jahoba edde nai baru anunga di pabahin ibana akka halongangan nunga di pabotoho Jahoba hatuaonna nunga di papatar ibana hati gorana diadopa niaka si pelebegu nunga ditupahai tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong namanodangi ganup jolma na di portibion sodakom mabuhim tuhami jala perbadiai marohanami asah utadahami dalan hanguluan marhite siani sairajai mahami asaunang manibil hami siadalan nasitongi ale Tuhan Jahoba patoktong marohanami marhaposeau tuho marhite-hite to di parbadia. Amin. Patik ni debata di mingguta sadarion ima dan patik paupaton dohot labatanna songonon ma didok disi ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari ma ulah hamuna sa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe
manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ai di naonom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot na saisina, dungi maradia doibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari para diadanai, jala di parbadiai. Dia do lapatani, odo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta dibana, asa unang tois rohatta diajar na sian hatani debata, ikon badiado hatani debata di rohatta, jala ikon ringkas rohatta, tumangihon dohot mangguruhon, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahosa, ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tato poti madosa tanagodangi tuado pani debata tapau duk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nami namarasi rohat zala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manak pigahali hami ro tujolom uhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak perdosa alani ido ubad na hupaserep hami diri nami sadario di jolom dalah huparhatopot hami tung najojot do hami mandi bilisian akka dalam munabadiai tongon biru-biru nalilu sai unang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean niaka perdosa alai hamubau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon dohot pangalusion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon nito di perbadia asa tarapul situtur rohan nami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah tung suradara dosamu songon abit bunga dadap otardo bahenokku songon itak nak perara songon abit hasuba
gabe songon hapas domuse asangapun ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion Imasian Musa tolu puluh sada Mamuka maisian ayat 14 sahat rodi 22 Marsori-sorin mahita majaha Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa idama nunga jupangne ajalmu namate maho atong juma si Joshua dala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani asamartona au tuibana jadi laho masih Musa rabdo si Joshua dala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani jadi tarida majahoba di bagasan udung-udungi di bagasan obun na marsi jongjong di atas pitu ni udung-udungi ido marsi jongjong obuni dungiro mahatani Jahoba tu si Musa idama nalahomodo ma anggoho gabetop dohot akka opum hehe ma anggo bangsoon zala marmainan mangihutot tuaka debata sileban di tonga-tonga ni tano si bungotanai Zala tadi konon nasida do anggo au Zala oseonna do pada naung huwaini tu nasida jadi marsi gorgor mari masu di ari nasasadai mida nasida jala tadi konoku manasida jala pada oku mabuhiku sian nasida asa sudah nasida marhinago ia dung makonai tu nasida aka hinamago godang dohot hagogotan maragam-ragam dohonon nama di ari nasasadai da manginona do aka hinamago ontu au alaso di tonga-tonga ku debata alai anggo au totong do pada oku situtu bohiku diari nasasadai ala saluhut hazahaton na binahenai ala nang merbalik nasida tuaka debata sileban nuai pe surat to kamu ma diamu edeon jala ajar homai tu hal Israel jala memehon tu bagasan pamangan nasida asa edeon gabi sitidangi diau dopak halak Israel ia duk saat nasida hubuan masuk tu tano nauhu uarihon hiatu puna tano habauran ni susu doho situak niloba jadi dungmangan nasida zala bursuran maradu mok merbalik manasida tuaka debata sileban zala marsobatusi zala tuisanna ma angguau zala oseanna padanna hubaini jadi ia dung manginona tu nasida aka hinamago bolon do hagugutan maragam-ragam
ikon edeono manidangi dopak nasida, aidang jadi lupa isian pamangan di pinoparna, ai takas do tadahian hatutubu ni rohana, naung pina jadi ni rohana hian sadadion, tagan sosahat do penasida, huan tutano naung huarihoni. Jadi di surat ton si Musa ma edeon dina sadari dala diajar do tuhalak Israel ido sahatna mertua ma natumangion hatani debata jala naupyosa. Amin. Tahatidak mahataha porsiautai songonna nihatidak ni dongata saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan natumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia adorang suhabubuhan ido tuhatan natumaun na bernit di panghuman ni silatus namati terpazal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Roha hulu na mangunjat
martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Purian itu hata minggu tasadarion ima minggu kantate. Topik minggu dihita ima mangedehon haluaon sian Tuhani. Jala jamita dihita di mingguon ima sian pangukapon bidu 12 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 12 hujahaon ma dihita saluhutna. Dungi hubegema suara nagogo di Banua Gijang namadok. Nunga sahat nuaeng haluaon dohot hagogoon. Dohot harajaon ni debatata. Dohot hamuliaon ni Kristusna. Ainunga dipabali pangasungi na mangasungi. Aka hahaanggita arian dohot porngin di jolo ni debata. Nunga ditaluhon nasida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui. Dohot hinorhon ni hata na hinatidakon nasida. Dang diparhamaul nasida hosana sida rasi rasa mate. Dibaheni marlasni roha mahamu. Aka Banua Gijang dohot pangisina. Marjea matanoi dohot laut. Ainunga tuat siboli situ hamu. Marimas situtu. Ai diboto otik nama tikina ido ianggo sahana. Purian itu hata ra sudedo hita hea menonton kompetensi ima nadidok Indonesian Idol. Jalara sudedo hita lomoro hata mamerengi. Molo tabereng sian awal nih kompetisi ratusan ribu halak lau mendaftar berlomba-lomba menunjukkan kualitas suara dohot cara marede masing-masing peserta. Di sude aka peserta na adongi dipilit ma piga-piga na talup lau menunjukkan muse aksina. Ima akan nang mempersiapkan dirina dohot denggan masuk mahibana tu kontes berikutna. Alai akan natalui gabe masuk manasida tu eliminasi gugur mak. Jala sude akan nadenggani tong mamuse diuji. Ise manasida muse naboi talup gabe juara sahat tu juara sada memenangkan pertandingan. Songonido amang dohot inang nguluta di bagasan Portibion. Kehidupan kita sesungguhnya juga seperti kompetisi yang setiap hari kita diperhadapkan dengan tantangan hidup. Semakin hari tantangan yang kita hadapi semakin besar. Dan kemenangan atau kekalahan tergantung bagaimana kita mempersiapkan diri dalam menghadapi segala sesuatunya. Sedikit saja kita lengah dan salah dalam menyanyikan tantangan lagu yang diberikan kepada kita, maka kita akan kalah. Tetapi seberapa berat pun tantangan itu, jika kita mempersiapkan diri kita dengan baik menghadapinya, maka kita akan menang dan kita akan diberikan lagu kemenangan sebagai juara. Firman Tuhan dalam perikop khotbah hari ini berisikan tentang nyanyian kemenangan yang merupakan milik para pemenang. Siapakah para pemenang itu? Jika kita membaca ayat 11 dikatakan, yang percaya pada darah anak domba, yang selalu berkata dan bersaksi meskipun menghadapi musuh, dialah yang menang. Orang-orang inilah yang dikatakan bersukacita karena dia telah mengikuti berbagai kompetisi iman dan memenangkan segala hal yang terjadi dalam kehidupannya. Jalan molo tabereng di bagasan situasi nuaeng tantangan lagu yang begitu sulit pada kita di saat kehidupan kita di tengah-tengah pergumulan pandemi pada saat ini, kita diperhadapkan pada satu lagu baru yang mungkin belum kita kenal.
Satu lagu baru yang belum kita rasakan sebelumnya. Dan kalau dalam bahasa kompetisi sering dikatakan inilah lagu yang sangat rumit, lagu yang tidak pernah kita dengar, tetapi harus kita jalani, kita ikuti, dan kita nyanyikan. Tuhan menginginkan kita menyanyikan setiap tantangan hidup yang merupakan lagu dalam kehidupan kita. Tuhan juga menginginkan kita untuk menghadapinya dengan iman kita. Oleh karena itu, mari kita mempersiapkan diri. Kita mempersiapkan hati kita supaya kita bisa berlomba-lomba menjadi pemenang dalam kompetisi kehidupan di dunia ini. Tema minggu kita hari ini adalah Minggu Kantate, menyanyikan keselamatan dari Tuhan. Oleh karena itu ada 3 hal yang diminta Tuhan dalam kehidupan kita. Yang pertama sekali, Tuhan meminta kita untuk tetap bernyanyi bagi Tuhan dalam segala sesuatu kondisi kehidupan kita. Yang kedua, Tuhan meminta kita untuk tetap bersaksi tentang Dia, mengingat segala perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Dan yang ketiga, Tuhan meminta supaya kita menjadi pemenang. Hidup ini adalah sebuah pertandingan. Siapa yang memenangkannya, dialah yang mendapatkan tempat yang kekal bersama-sama dengan Tuhan. Sekalipun kita diberikan lagu yang baru, yang belum kita kenal, yang merupakan tantangan dalam kehidupan kita, itu harus kita kalahkan dengan iman kita, supaya kita boleh menyanyikan setiap lagu baru di dalam sukacita bagi nama Tuhan. Saudaraku yang terkasih, tetaplah tersenyum dan nyanyikanlah lagu baru untuk Tuhan. Selamat Minggu Kantate, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema ale Tuhan di asidohot holong ni roham, napatuduhon di hame detikion Tuhan. Ima dinamar Minggu Kantate hami sadarion, mangedehon ede puji-pujian nai baru. Atong Tuhan, jalo masa luhutna aka ede puji-pujiani, jala ajari hami Tuhan, asa toktong hami mangedehoni, nangpe di segala situasi na sulit, huadopi hami di tonga-tonga ningolu nami. Atong Tuhan saluhutna aka keluarga nami, aka yanakon nami, manang di dia penasida Tuhan. Oh ma Tuhan na toktong maddongani, mau lihati madiho aliamang. Amin. Tatangya koma peleata tuado pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroa ni saluhut si lehon-lehon nadenggan, doho nasa uli basa nama uli utus. Upasat hami masian nani lehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasea kami pelianon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutanda hami godang ni sileon lehon mitu hami,
Salam girgir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, tido pakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homadamena tutot di munabe. Amin. Selamat hari Minggu jubilate di hita saluhutna. Tuhan ma namangaramoti hita.